Azul, ssalam, bonjour, akka tettwalim ass-akini, d ass 29 yebrir 2024, yekkat ugeffur i ṣṣbeḥit, akini, attan akka izuraz 6 ɣer 10. Yekkat ugeffur i ṣṣbeḥit, yewwet déjà deg yiḍ. Mazal yettkemmil. Wwiɣ-awen-d ttṣawṛ-agi, wid ara d-iruḥen ar Tizi Uzzu neɣ ad xeẓren la météo. Yezmer lḥal ad iḍul ugeffur-agi ɣef la journée. Voilà, d aya kan awen-d-iniɣ, awen-iniɣ ass amerbuḥ. Ar tufat, aql-i dduriɣ deg yiwen umkan un peu spécial. Seddaw tinna-nni la protection, GAB, la poste i dduriɣ. Voilà. Atan Cacnaq yettnezzih-d s yihina. Tanemmirt, ar tufat.